Malawi, Camera. Here you are, Richard Mpepo. Ndituwadziwa angobwera ndi breaking news. What breaking news? Kasimo ndukachwete kasimo breaking news koma it is a breaking news kwa Malawi tonse chifukwa nkhani zimene zikumveka, nkhani zimene zikutchuka ni nkhani zoyipa, ni nkhani zosamveka bwino, ni nkhani zopanda tanthauzo, ndi nkhani zosokoneza Amalawi zimene zikuchitika mdziko lathu. Muli bwanji Amalawi nonse, muli bwanji anzathu uko kumayani tu kwachitika zinthu zochi kwachitika zinthu zosokoneza, kutamveka, kutapereka amphekesera president achipani cha UDF Honorable Atupere Austin Molozi akubwera kumayani. Kumayani iko kwapezeka kunati mtsogoleri wa dziko lino amene ine ndimakana kuti si mtsogoleri, chifukwa mtsogoleri azivomereza kunena kuti Amalawi amve mfundo za atsogoleri azipani zina. Mtsogoleriyo waitana mafumu adera limeneli la Mayani kunena kuti apite ku State House lero, ndicho linga chokaniza mafumuwo kunena kuti asakhale nawo pa kumano ndi mtsogoleri wa chipani cha UDF Right Honorable Atupere Molozi. Ndiye timafuna tilengeze kuti this is a breaking news. Anthu akhala akulengeza kuna kuti mafumu a Central Region akhala akuitanidwa ku State House, akuuzidwa kuna kuti avotere Malawi Congress Party. Mafumu a Central Region kusalima, aphunzitsi a Central Region madera osiyana-siyana akhala akuitanidwa kupita ku chigawo chimene chili chapakati ndi mtsogoleri wa dziko lino. Leronso kuli mkumano umeneno ukufuna kusokoneza mafumu amene ali adera limeneli kuna kuti asakhale nawo pa mkumano ndi mtsogoleri wa chipani cha UDF United Democratic Front UDF. Ndizi ndizomvesa chisoni. Anthu mutha kumafunsa, ine Richard Chimwemwe Mpepo ndili komweko kumayani. Mafumu wandagona nawo pa loji ya Abire. Loji ya Abire ndi pamene agona, ncholinga chona kuti mama wa uno mafumu wa akhala akunyamulidwa galimoto kupita ku State House akauzidwe zochita pakati pa chisankho chimene chasala ni miyezi inayi ikubwerayi. Miyezi inayi ikubwerayi. Zinthu zomvesa chisoni. Ndimafuna ndiyankhule motere, kuyankhula kwanga mmawa uno ndikochepa, as I said kuti it's a breaking news. Ndi chinthu chomvesa chisoni. Mene amayankhula Right Honorable Mtanyiwa, mene amayankhula Right Honorable Boni Kalindo, mene amayankhula anthu osiyana-siyana za upandu umene ukuchitika poitana maphunzitsi. Muchichewa timati choncho koma buku mulibe ndi aphunzitsi, koma poitana maphunzitsi, poitana mafumu, timaona ngati nkhanizi ndi za nkhamba kamwa chabe. Koma ine lero lino kumayani konkuno, ndili konkuno ndabwera dzana, zochitikazi zikuchitika ndili kumayani kuno zasimikizika kuna kuti mtsogoleri wa dziko lino akuitana anthu pang'ono kuwathamangitsa atsogoleri amaderamo kuti asamamvere mfundo zoyenerera za president wa chipani cha UDF. Zinthu zomvesa chisoni kwambiri Amalawi. Pa friends of Atupere Molozi kumayaniko mumve zimenezi. Ziwembu zimene zikupangidwa ndicho linga chofuna kunena kuti anthu awawa a opposition asamakumane, musaone ngati zimene zijazo zikungokambidwa chabe, chifukwa ena training yawo yakuomba kwa mfuti ikuchitikira ku MDF pokonzekera ziwembu zomenyana ndi anzathu a opposition mu dziko la democracy. Democracy imene Dr. Bakiri Muluzi adayivutikira. Democracy imene akatolika adayivutikira. Democracy imene masheikh
asilamu ife tidayivutikira chifukwa pomenyera democracy ija sikuti panali akatolika okha ya koma anthu onse Malawi muno atakwanidwa ni nkhanza atatopa ni nkhanza zimenezi zitawanyansa adavomereza kunati tiye ndivotereni nyali sonyeza kunati kuunika kuwala pa dziko la Malawi kwafika anthu akuponderezabe kunati kuwala kuja kusakhalepo pa dziko la Malawi. Ndetu kufuna taunikire amalawi tiauze zoonadi amalawi kuna kuti kodi adzitsogoleri timakonda di dziko lathu adzitsogoleri tikamapanga zimene timayankhulazi timangoyankhulira kapena ano chifukwa chonati tili pa mpikisano onati tiwine maudindo kapena timakonda Malawiyo. Mavuto osiyanasiyana amene amalawi amakumana nawo timayeneradi kuti tiapange bailout kamene timangofuna tiakumbutse amalawi then tiasiyenso amalawiyo pa mavuto omwewo. Ndikuyankhula izi chifukwa chani? Honorable Jumani ayankhulapo mfundo zimene zakhala ndikuti ndikafuna ndizituluse zikumabwerera ndizituluse zikumabwerera then maona kunati wina wayankhulaponso. Let me recommend Right Honorable Jumani pa mfundo zazikulu zimene mwayankhula amalawi tili pa ukapolo umene tikugwirisidwabe ntchito tokha amalawi. Tisayang'ane kunati mavuto amene tikumana nawo dziko muno ndi mavuto amene akubwera ndi anthu akunja koma ife amalawi otcholedwa azitsogoleri amene timatchulidwa kuti azitsogoleri amene pano takangalika kukhala ma-aspirants tikhale ma-president cholinga chathu ndikufuna kuzunza amalawi chifukwa ife ndi mayesi bwana. A former president Dr. Joyce Banda mbuyomu anali munthu mmodzi amene china chilichonse amangoti azungu akuti koma kuyang'ana chimene amayankhula kwa azungu akuticho ndi chimene chinaonetsa kuna kuti chayika amalawi kukhala pa mavuto. Lero anthu ena atabwera maamerikano ena atabwera oneka oyankhula chizungu odzindikira cha ku UK atikanso pa mavuto akukambanso za azungu akuti. Ndeni mafuna ndivomerezane nawo bambo awa amene ayankhula awa ajumani kunena kuti dziko la Malawi tidakalipa ukapolo pokhapokha amalawi titazindikira pokhapokha amalawi titapasidwa ufulu wopanga ndi zokolola zathu kumene tingakagulitse pamenepo zinthu zizayenda. Sizingatheke wolima ayambe Oktoba September November December kulima kukonzekera January ndikuti October September November December January February March April ndikusegulira nsika umene nsikawo uthe mwezi umozi nkumati ndi mgodi wa Malawi. Tikufuna tipange Malawiyo akhale osangalala, Malawiyo akhale otukuka, Malawiyo akhale oposa degree pamene oyankhulayo ali ndi degreeyo imene akupusisira Malawi. Dziko likuyenda. Ili ndi phunziro kwa inu Right Honorable Atupere Muluzi. Ichi nchikumbusho kwa inu Dr. Bakiri Muluzi kunati tabwerani mwayankhule amalawi za nkhanza zimene tikukumana nazo nziko muno. Poona kuna kuti mafumu they are the customary land, they own the customary land. Mafumu ndi anthu amene akuyambano kugwirisidwa ntchito zonyansa zofuna kuwononga chilungamo zofuna kuphwanya constitution ya dziko la Malawi kuna kuti azinyengereredwa. Ndeni mafuna ndinene ichi kuna kuti mafumu kaya munali kunjamba, mafumu kaya mupita mabwalo a mtundu wanji munali kuzuzu, mafumu kaya mukhala kuti chimene mukuyenera kudziwa ndichonena kuti nzeru zanu ndalama zanu zimene mukulandira ndi cholinga chofuna kuwononga chilungamo mu dziko la Malawi muwononge ndinu koma amalawi chisankho adachita.
Right Honorable Atupele Muluzi mukuyenera mudziwe kunena kuti no matter what mutengere chisanzo pa zimene zachitika mzinda wa Lilongwe kukaniza kwa whistle stop tour ya DPP kumanena zonena kuti kampeni sinayambe. It is the fighting against freedom in our country. Oka akukaniza kunena kuti kampeni sinayambe pamene omwewo akuyenda muzina la kampeni mwachisanzo zulo anali panjamba avitumbiko mumba ndi gulu lawo kwayankhulidwa mawu osiyanasiyana akunena ati nyengo ya kampeni. Chomvetsa chisoni chimene timakhala nacho mdziko la Malawi ndicho chonena kuti tikakhala mboma timazimva kukula mphamvu, tikakhala mboma timaphwanya malamulo ndi kumayang'ana malamulo kumayang'ana zipani zina. Musaphwanye malamulo chifukwa cha UDF, musaphwanye malamulo chifukwa cha UTM, musaphwanye malamulo chifukwa cha Afodi, musaphwanye malamulo chifukwa cha DPP. Pamene inu mukugwiritsa ntchito malamulo omwewo, ophwanyawo mukuwagwiritsa ntchito. Misonkhanoyo mukuyichita kampeni sanaseguliridwe. Ndiye kampeniyo ndikumayiona kuti awa tikapasa mpata a DPP-wa, tikapasa mpata a UDF-wa, a Afodi-wa, a UTM-wa, ndiye kuti tikanga titasegulira kampeni. That is nonsense. Zinthu zopanda pake, zopanda nzeru, za ugogodi. Nje lero lino ndafuna ndikuwuzeni ndizomvetsa chisoni ku banja lathu. Inetu ndimanati being an activist ndine wa UDF. Being an activist ndili ndi chipani chifukwa ndizavotanso. Mufune musafune ine ndi wa UDF, ine ndi wa Dr. Bakili Muluzi, ine ndi wa Atupele Muluzi. Enanu ukhalele mbali yanuyo muzinyoza muzitukwana. Koma ndikufuna ndikuwuzeni tili ndi msonkhano umene tikuyenera kukapanga kumayani, ndipo boma la Malawi Congress Party pansi pa usogoleri wa Lazarus Chakwera waitana mafumu onse adera limene lili ku State House. Cholinga asamvere mfundo za pangolini wathu. Ifetu pangolini wathu ndi Atupele. Kaya mufuna kaya musafune ife tikamati pangolini ndi Atupele. Ndipo Amalawi ndifuna ndikusimikisireni magrupu mukamuzitukwana kaya muzitani tikamayang'ana kuti tiyeni tonse tibwerere kumbuyo kumene kuli ndi experience yothesera Malawi Congress Party mukapeza kuti UDF ili pamene popo. Tiyeni tonse tibwerere kumbuyo kumene kuli kulolerana mukapeza kunati UDF ili pamene popo. Chifukwa chani? Atupele Muluzi waonetsera Amalawi tonse kunena kuti ali nkuvomereza, ali nkuthekera kogwira ntchito angakhale ndi boma lina lililonse. Koma boma limene lankanika Atupele Muluzi kugwira nawo ntchito ndi lili Chikangawayi. Chikangawayi ndiye wamulaka pa chichewa chomveka bwino amati chalaka bakha nkhuku singatole. Ndiye ngati bakha walakika kuti adye chakudyachi ichichi, nkhuku ni ndani kuti ikatole? Nkhukuyo ni ndani? Atupele Muluzi. Ndimafuna ndiyankhule ichi kunena kuti Amalawi tazunzika, Amalawi tikudusa muzipinjo, Amalawi amene tikuyenera kupanga zisankho ndife, Amalawi amene tikuyenera kusintha zinthu zindife. Tikanamizidwa kwambiri timve kuwawaso ndifeyo. Nchifukwa chake Right Honorable Atupele Muluzi akunati kusintha kwenikweni kumene dziko la Malawi likuyenera likhale nako, kusinthako kukuyenera kuyambe ndi ine amene ndili ndi chovoterane, osati ongopereka phokoso, osati omangotukwanizana, osampasa support Atupele. Support ya Atupele Muluzi ndi voti yathu. Voti yathu ndi imene ipereke support kwa Right Honorable Atupele Muluzi. Ngati acheya akakhala chete ndikumaliyang'ana dzikoli ndikumalimvera chisoni kunati tikudusa anamondo osiyanasiyana, tikudusa mwa COVID, a COVID ndikumaona komanthu kumatsutsa, tikudusa mwa cyclone osiyanasiyana ndikumatengapo mbali. Right Honorable Dr. Bakili Muluzi
anatenga gawo limeneli chifukwa cha mtima wa Malawi First. Timtenge Malawi akhale poyambirira. Koma ife we refuse to be Malawi First. Chimene timapanga chonati tiyaike awo akhale patsogolo chifukwa ationa. Ndo ife tikuti ayi. Zimenezozo tiyeni tizisiyeni. Zimenezo tiyeni tizisiyeni. Tiyang'ane atsogoleri amene ali 1 ndi experience. Atsogoleri amene 2 alibe mbiri yakuba. Atsogoleri amene 3 ali ndi kulolerana kuti atakukhala chipanicho koma iye bili mtsogoleri atakugwira ntchito ndi Amalawi. Tiyang'ane atsogoleri amene 4 amene ali ndi kuthekera koyang'ana masomphenya a dziko lino. Osati atsogoleri akaligwindi amene tikuwaona. Atsogoleri okana ma alliance onera kuti sangatenge running mate kuchokera ku zipani zina koma zawozo ndiyankhule ndi milungu itatu imene ili ku DPP. Milungu itatu imene ku DPP ko chipani chimene takati kuchikonda kuchokera mbuye monsemu. Ndifuna ndiyankhule nanu izi. Tatiyeni tichepese mchitidwe wezikonda. Chifukwa mchitidwe wezikondawu wafika pondena kuti mchitidwe wezikondawu tikuyipisa mbiri ya mtsogoleri wathu ku DPP. Professor Arthur Peter Mutharika mulungu wamusunga ndi cholinga. Professor Arthur Peter Mutharika. Koma ife amene tilibe kulolerana tafika paja pomayankhula zinthu zosiyana-siyana. Tikatenga running mate ku UDF ndiye kuti chipani chathu chatha. Tatiyeni tikumbukire kumene tachokera. Tikatenga running mate ku UTM ndiye kuti ife DPP yatha. Iniyo muzikhala mukupanga chiyani? MCP yakupangani proof kunena kuti no matter what yakhala ili kunja kofikira kunati yakhalanso mboma chifukwa inati ili ndi utsogoleri. Izi zikusonyeza kunena kuti mantha amene tili nawo ku DPP onera kuti sitingamutenge Atupele Mulusi, sitingamutenge Kabambe, sitingamutenge Enoki Kanzinga Chihana kukhala running mate wa dziko lino. Zikuonesa kunati kuli makawards ku DPP amene cholinga chawo akufuna president akhalepo amene amuonongere mbiri, amene azimiyankhule zinthu zosiyana-siyana. Iwowo akusowa usogoleri. Usogoleri ndikupaseni chisanzo. Right Honorable Atupele Mulusi, chitengereni boma lanu kuthawa ku UDF. DPP kuchoka ku UDF ngati kholo. Right Honorable Atupele Mulusi waonesera Amalawi kunati iye ni mtsogoleri. Wachimanga chipani, anasiya kutumikira UDF, ndikupanga ma business, ndikubwereranso ku UDF. Chipani cha UDF chikupezekabe. Lero chikuvuta ndi chani kuvomereza kunati Atupele Mulusi ni mtsogoleri? Chikuvuta ndi chani? Ndiye ndikufuna ndiyankhule izi kunena kuti mmene UDF yakhalira ili kunja koma ndikumagwira nafe ntchito ndikupanga maintain chipani cha UDF. Chipani cha UDF ndimapanga nawo contest muzisankho zonse. Ino DPP munayenanso muvomereze kuna kuti nthawi yakwana imene DPP ikuyenera ikonzenso zinthu zake, imene DPP ikuyenera ikhalenso ma alliance ndi anthu ena. Chomvesa chisoni chonena kuti tafika ponena kuti akatisiya adadi chipani ichi chitha. Zimene zikusonyeza kuti ku DPP iko kulibe usogoleri. Usogoleri uli ndi Professor Arthur Peter Mutharika yekha. Pamene Atupele Austin Mulusi wakuoneserani kuti no matter acheya adapuma ndikuwachoti a former president lero sakuyankhula nawonso za mgwirizano ina yonse kuti akuyimira chisankho. Ayi. Koma ku UDF uko kukupereka mtengenenge umene ukuoneka ku DPP kuna kuti mwina UDF afunanso atenge chipani ife titha. Zimene zikuonesa kuti kulibe utsogoleri. Chifukwa chani? Kuli milungu itatu. Milungu itatu imeneyi ikuopa kunena kuti a Professor Arthur Peter Mutharika akatenga upresident ndikutenga running mate ku UDF ndiye kuti DPP yatha. Nimati nene chonchi kunena kuti mbuyomu mwakhala anthu osiyana-siyana amene amamutenga Professor Arthur Peter Mutharika ngati munthu wopanda pake.
mbuyomu mwakhala anthu osiyanasiyana amene amudwazika Profesa Arthur Peter Mutharika. Leronso akashoti akumutenga Profesa Arthur Peter Mutharika ngati odwala. Leronso ku opposition anthu osiyanasiyana akumutenga profesayo ngati odwala. Koma lero ndifuna ndikuwuzeni kuna kuti ku DPP komweko akumutenganso profesa ngati odwala. Ku DPP komweko akumutenga profesa kumpangira kalenda ya moyo wake. Ndiye ndifuna ndikupaseni chisanzo ichi. Anthu osiyanasiyana atayankhula za thanzi la Profesa Arthur Peter Mutharika. Mkati mwa anthu osiyana-siyanamo, anthu osiyana-siyanawo ena mwa iwo Profesa Arthur Peter Mutharika wazalira nkhata pa mtumbira wa manda awo. Zikutanthauza kuti chani? Imfa siwona zonena kuti mwana wabadwa lero. Imfa siwona zonena kuti munthu ndi achikulire. Imfa siwona kuna kuti awa ndi achinyamata. Imfa imakatenga angakhala wachinyamatayo ali muchinyamata chakecho ndikumwalira ndithu kuti nkhalambayo ikamuyikire nkhata yake. Zimene zachitika muziko muno. Atayankhula TB Joshua, TB Joshua anapita kwa TZ. Atayankhula Chilima za Profesa Arthur Peter Mutharika, Achilima apita kwa TZ. Profesa Arthur Peter Mutharika ali moyo. Ndeni mafuna ndikuyankhule iwe kashoti amene nthiti zako zili chwa kashoti ku State House ko ninzako wina so nkhalamba ikumayankhula apo majambo la mavidiyo. Ndikuyankhuleni kuti mutaononga mbiri ya munthu mutakupita ndikumusiya chifukwa Mulungu akumusunga ndi zolinga musasokonezi. Anzathu amene munali ku Blantyre zulo pa nsonkhano, Director of Women's wayankhula mwana wake kuna kuti profesa kuyenda da. Koma Mulungu atamukonda zitakuteka mayi amene kuyenda da. Chifukwa dziko lino limadana ndi anthu amene amayankhula zipongwe ndikumaoneka ngati iwowo ndi olungama, ndikumaoneka ngati iwowo ndi Mulungu. Funso limene linafunsidwa pa njamba lonena kuti kodi obwerawa akufunanso chani, ndi anafunsa kuti Achakwera akufunanso chani. Ndimafuna ndipitirize chonje, palibenso china chilichonse chimene Achakwera angafune mu dziko la Malawi pambali ponena kuti zaka 5 izi palibe china chilichonse chimene achitira Malawi. Pa zaka 5 izi atatilonjeza kunena kuti tikhala ndi mamega farm. Dziko la Malawi takhala ndi mamega farm ang'onoang'ono. Pa zaka 5 izi titalonjezedwa kuti tilembedwa ntchito 1 million. Pa zaka 5 izi Amalawi avutika osapeza ntchito. Pa zaka 5 izi titauzidwa kunena kuti Amalawi tipanga develop together. Amalawi sitapanga develop together. Taona mafamiliarism. Ndi chani iso china chimene Achakwera akuchifuna kunati apitirize mpaka na 2030? Ndi chani chimene chikwalimbisa mtima kuti aziyankhula mwathamo kuna ne 2030 mufune musafune? Ndi chani? Lero ndizomvesa chisoni kunati Amalawi ena atakumayima mabwalomu ndikumachitisa misonkhano kumalimbikisa Amalawi kuna kuti iwowo akupitirirabe. Muzaka 5 izi talepera kukhala ndi ma promotions amene Dr. Bakiri Muluzi adawakwanisa. Muzaka 5 izi takanika kuthira fertilizer osika mtengo wa 4,000 nkanthu zimene Lazarus Chakwera adalonjeza. Ndi chani chimene Amalawi tikufuna? Muzaka 5 izi tapanga experience kukwera kwa mitengo ya zinthu zosiyana ndi zimene adalonjeza. Ndi chani chimene tikufuna pa Chakwera? Chifukwa chake mabishop adakuuzani kunena kuti pofuna kusankha tatiyeni tisankhe uyo amene adalakwitsako, uyo amene adalakwitsako koma mochepa momverera Amalawi. Chisankho chili ndinu Amalawi. Chiganizo Amalawi mudapanga kale. Ine ndimangokulimbikitsani kuti kulolerana dziko muno kukhalepo. Avitumiko Mbumba ngati ali ndi nzeru zoyankhula, a Dr. Aduvele Muluzi muyang'ane Vitumiko Mbumba. Ngati Achakwera ali ndi nzeru zoyankhula zabwino, inu a Profesa Arthur Peter Mutharika taoneni Achakwera mungayike pati.
pa muyezo wanu mumakonda kuyankhula buku la Daniel mene tekeli ufa asini mu Daniel chapter 5 pamene ufumu wayezedwa waoneka kuti waperewera pati anthu zipatala akumwalira chifukwa chosowa mankhwala, zipatala akumwalira food supply ndiyochepa, kudziko anthu akulira mitengo ya zinthu ndiyokwera, kudziko anthu akulira transportation ndiyokwera, kudziko akulira forex kulibe, kudzikoku anthu akulira munjira zosiyana zimene Malawi akulira. Lero ingakhalepo nthawi yonena kuti mutakhala mugulitsidwa mafuta ophikira mu mtengo okwera 5 liters pakana 40 something. Lero nthawi ya kampeni mukauzidwe kunati mafuta ati ukambira natsika zitheka. Lero sikutembenuzeni. Ndifuna ndiyankhuleyo ni mzanga kuntchisi kumadisi, ndiyankhule ni mzanga wakumponera, ndiyankhule ni mzanga wakwakabudula, kumasiya kukasiya, ndiyankhule ndi iweyo wakunchinji, ndiyankhule ndi iwe waku 36 ku area 25 ku area 4 ku area 1 ku area 37 mukawali chakumasintha uku kwachiuzira. Lero lino ni nthawi yona kuti utembenuzidwe mchiganizo chifukwa chonena kuti kampeni yayandikira akuuze zonena kuti katundu asika mtengo. Lero osisayo kukhala chakwera, lero pamene chida chilichonse mdziko muno chakwera. Funso limene makhala nawo limene Amalawi munalina kuganizira ndilo lonena kuti kodi akamanena kuti asisa mtengo ndalama azitenga kuti, chifukwa atakhala mbomamo alephera kusisa zinthu, Amalawi takhala tikuvutika, Amalawi takhala tikulira kufikira nyengo iyi imene kuli kampeni, imene kampeniyo sinasegwiriridwe. Ndiye akuti asisa zinthu, asisa kuti zikutengera Malawi ogodomala, Malawi wanonomala, Malawi opupwana amene angakatengeso nyasi kuzikaso pa mpando. Nyasi izi zikuyenera zizipita. Inu retona batupere Western Muluzi muyang'ane nyasi zimenezi kuti mukonzeso dziko la Malawi. Dziko la Malawi likhale tukuwa pa malonda, dziko la Malawi likhale tukuwa pa chakudya, dziko la Malawi likhale lotukuka muchina chilichonse. Litukuka bwanji? Muyang'ane masparansi anzanu mfundo zawo zimene akuyankhula ndizothekera kukonza dzikoli. Muwatenge amenewo akhale ma ministerial positions, taatengani akabambewa akhale ku Ministry of Finance, apanga bwanji za financing mmene inunso munagwirirapo ntchito. Amene akuyang'ana za maphunzirowa tawatengani akhale ku maphunziroku, ali ku president wauko. President wa chipani cha Afford akukamba za yani, akukamba za agriculture, mtengeni akhale ku agriculture. Akakanika kumeneku ndiye kuti ife tilo wapo, chifukwa nthawi yakwana ma activist tayankhula kokwanira, tikuyenera tigwire ntchito zimene ife tingakwanitse, osati ntchito chifukwa cha maphunziro amene maphunzironso ndi abodza. Anthu ambiri m'dziko muno madigiri awo ndi afeki, koposa kutenga wa MSCE, Malawi School Certificate of Education, amene ali ni nzeru akagwire ntchito, dhani kutenga rama degree ya Bible, degree ya mzimu wa chinenero, degree ya ushehe, ndikumana ati akaendese za agriculture. Ndikulakwitsa kwakukulu. Tapempha ni nzeru, koma atsogoleri a dziko la Malawi amayipsa nzeru. Atsogoleri a dziko la Malawi amayipsa nzeru malo mopempha nzeru. Mfumu Solomon inapempha nzeru. Ndimafuna ndikupempheni Right Honorable Dr. Atupere Austin Muluzi kunati dziko la Malawi tiye ndilitsogoleri at a good faith. Dr. Bakiri Muluzi, monga mene munayendera dziko la Malawi lino, tifuna tipemphe kumwambako kunati kuti chitire chifundo, tayenda niso
mwaonesera Malawi chilungamo kuti atupere ali pano kunati athandize dziko la Malawi. Chimenechi chimandisangalatsa, chimandipasa chidwi. Munayenda ndi Dr. Bingu wa Mutharika dziko lonse la Malawi kuwagulisa, mutafika ku Tcholo munayankhula mawu kunena kuti mwina muzaona kuti tangoayikapo abingu kuno kwawo. Abingu tiyankhuleni, kuwagulisa abingu. Chikuvuta lero ndi chiyani? Kunati atupere simungagulitse. Mawu anu mukayankhula dziko limamva. A Joyce Banda ndifuna ndikuthokozeni lero chifukwa chonena kuti mutaona mikwiyo yanu yonse kuti ndiyosathandiza pakati pa nzika za Malawi. Lero mwafika povomereza kunena kuti dziko la Malawi likufunika inu ndi a Profesa Arthur Peter Mutharika mukhale pamodzi. Zifukwa zanu zakunja uko tilibe nazo ntchito, koma dziko litukuke. Tatulukani Dr. Joyce Banda kunati dziko lino litukuke. Zimenezi ndi zimene tikufuna. Ndidanena apo ine kunena kuti Malawiyu akufunika chisankho chimene chifunika po once for all. Sitikufunanso kunena kuti tikhale mu nthawi imene ife tikhalenso pa chisankho cha chibwereza. Kodi tikamakhala pa chisankho cha chibwereza tizibwera pa chibwereza apa pamene dziko la Malawi libe chakudya? Tizibwera pa chibwereza apa dziko la Malawi libe mankhwala zipatala? Tizikhala pa chibwereza apa pamene anthu akudya chiteze? Dziko la Malawi lakonzekera chisankho cha chibwereza pamene Amalawi tikuvutika. May God bless Malawi and talk to our leaders to understand the situations that we are having so far. Ambuye akudaliseni, mukhale ni mawu pambano. Malawi, Camera.